campagne, un petit train s'en va de bon matin. On le voit filer vers la montagne, tchou-tchou-fou, tchou-tchou-fou, plein d'entrain. Dans les prés, il y a toujours des vaches, étonnées de voir encore passer ce petit train qui lâche des panaches, tchou-tchou-fou, tchou-tchou-fou, de fumée. Dans un village du pays de Cocagne, tous les gens travaillaient pour construire une ligne de chemin de fer reliant Coq Tranquille et Coquelicot sur Tige. Travailler sur la voie ferrée toute la journée. Travailler sur la voie ferrée seulement pour s'occuper. Ne l'entendez-vous pas siffler dès le matin sitôt levé? Le joyeux chauffeur s'écriait: Dina, tu peux siffler. Dina, tu peux siffler, Dina, tu peux siffler. Dina, ne vas-tu pas siffler? Dina, tu peux siffler, Dina, tu peux siffler. Dina, ne vas-tu pas siffler? Ouh, ouh! Et les gens du pays de Cocagne attendaient avec impatience leur beau train tout neuf. Ding dong, mon beau train tout neuf. Ding dong, train numéro 9. Ding dong, s'en va ta Pierrefonds. Or, un beau dimanche matin, tous les gens du pays de Cocagne attendent avec impatience l'arrivée du petit train. Au beau pays de Cocagne, on vient de construire un chemin de fer qui traverse la campagne entre deux rangs d'arbres verts. Sur les fils télégraphiques se sont perchés des oiseaux et les vaches mélancoliques bouchent les passages à niveau. Pour guetter dans le lointain le panache du premier train. Voilà qu'il arrive avec sa locomotive. On l'entend fort bien, le voilà qui vient. Non, ce n'est pas lui. La gare est toute flambante de drapeaux et de lampions. Une foule impatiente attend l'inauguration. C'est pourquoi, monsieur le maire, la fanfare et les pompiers, accompagnés de la rosière, depuis ce matin sont sur pied. Comme il est midi moins le quart, ça ne fait jamais que 3 heures de retard. Voilà qu'il arrive avec sa locomotive. On l'entend fort bien, le voilà qui vient. Non, c'est une mouche. Oh. Le chef de gare comme Serrane, en ne voyant rien venir, dans le téléphone en panne, appela à n'en plus finir. Tandis qu'un bel homme d'équipe en uniforme coquet murmure en fumant la pipe tranquillement au bout du quai. Si le train n'est pas ici, c'est peut-être qu'il n'est pas parti. Voilà qu'il arrive avec sa locomotive. On l'entend fort bien, le voilà qui vient. C'est le café qui bout. Les jours et les mois passèrent, mais ce qui ne passa pas, c'est le train, car on a chose singulière, pas trouvé de mécanicien. Les gens du pays de Cocagne sont tellement bien chez eux qu'ils se font une montagne d'un voyage aventureux.
Pourquoi donc prendre le train quand on a le bonheur sous la main? Tant pis s'il arrive avec sa locomotive. C'est avec plaisir qu'on le verra partir. Le petit train nous amène dans un pays où il fait toujours chaud. Et nous rencontrons Diego, le petit noir. Il habitait dans un village fait simplement avec des huttes. Tous les hommes du village étaient chasseurs de crocodiles. Mais les crocodiles se défendaient terriblement fort avec leurs dents. Et il n'était pas rare qu'un homme ait la jambe coupée ou bien se fasse manger par un crocodile. Aussi la maman de Diego disait souvent: Diego, ne t'approche pas de la rivière. Fais attention, les crocodiles sont méchants. Or, ce matin-là, Diego est allé se promener auprès de la rivière. Et là, dans les roseaux, il a vu un tout petit crocodile. Il s'est approché doucement. Crocodile ouvrit un œil, ouvrit l'autre, balança la queue et se rendormit. Oh, Diego se rapprocha très près, très près. Et là, il a vu que le crocodile pleurait. Oh, pourquoi, petit crocodile, pleures-tu? C'est parce que j'ai perdu mon papa et ma maman, crocodile. Je me suis égarée dans les roseaux. Écoute, crocodile, si tu veux, nous allons devenir copains tous les deux. Viens avec moi, je vais te donner à manger. Et Diego a pris Crocodile Chéri dans ses bras et il est rentré au village avec son crocodile. Naturellement, tous les chasseurs de crocodiles ont voulu attraper le petit bébé crocodile. Mais Diego s'est bien défendu et il dormait même chaque nuit avec son petit crocodile. Et partout où il allait, se promener soit dans la jungle ou rencontrer la girafe, eh bien, on les rencontrait tous les deux. Et savez-vous comment il l'avait appelé? Crocodile Chéri. Mais Crocodile Chéri n'allait pas toujours rester petit. Et Crocodile Chéri a grandi, grandi, grandi. Il est devenu un très gros crocodile. Alors, un bon matin, Crocodile, au bord de la rivière, s'est mis à pleurer et puis à embrasser Diego. Mais voyons, qu'as-tu, mon crocodile? Pourquoi es-tu si aimant ce matin? Hélas, Diego, je dois te quitter. Je suis trop grand maintenant pour rester dans ton village. Mais je te promets que tous les jours je reviendrai te voir. Et alors là, les deux amis se sont serrés fort, fort, fort et se sont dit au revoir. Tous les jours au matin, Diego rencontrait son crocodile. Et un jour, Crocodile, tout heureux, est venu tout près de Diego. Diego, Diego, tu sais, j'ai rencontré mon papa crocodile. Et puis je lui ai dit comment tu m'avais sauvé. Aussi, demande ce que tu veux et puis il te le donnera. Alors, Diego a pensé à quelque chose. Tu sais, Crocodile Chéri, les crocodiles font toujours mal aux gens de mon village. Pourquoi? Ah, ça c'est un grave problème. Les hommes de ton village vont chasser les crocodiles. Alors les crocodiles doivent bien se défendre. Mais si les gens de ton village ne vont plus chasser les crocodiles, eh bien les crocodiles ne leur feront plus mal. Alors vite, Diego, et court au village. Il a parlé de cette chose au grand sorcier. Et savez-vous ce qu'il s'est passé depuis ce jour-là? Eh bien les crocodiles n'ont plus mangé les gens du village de Diego. Pourquoi? Parce que les gens n'allaient plus chasser les crocodiles. Diego se promène souvent au bord de la rivière pour aller rencontrer son crocodile chéri. Et là, il chante comme tous les petits noirs de son pays. Maliba, Makassi, Makassi, Maliba, Maliba, Makassi, Makassi, Maliba. Oh, elle est Maliba, oh, elle est Makassi, oh, elle est Maliba, Makassi. Un jour, les crocodiles ont décidé de rentrer en guerre. Ils ont fait un tas de préparatifs. Et voyons ce qu'il s'est passé.
les crocodiles sur les bords du Nil sont partis, n'en parlons plus. Ah, les crocodiles sur les bords du Nil sont partis, n'en parlons plus. Un crocodile s'en allant à la guerre disait au revoir à ses petits enfants. Traînant ses pieds dans la poussière, il s'en allait combattre les éléphants. Ah, les crocodiles sur les bords du Nil sont partis, n'en parlons plus. Ah, les crocodiles sur les bords du Nil sont partis, n'en parlons plus. Il fredonnait une marche militaire dont il mâchait les mets à grosses dents. Quand il ouvrait la gueule tout entière, on croyait voir les ennemis dedans. Ah, les crocodiles sur les bords du Nil sont partis, n'en parlons plus. Ah, les crocodiles sur les bords du Nil sont partis, n'en parlons plus. Il agitait sa grande queue à l'arrière, comme s'il était d'avance triomphant. Les animaux devant sa mine altière, dans les forêts s'enfuyaient tout tremblants. Ah, les crocodiles sur les bords du Nil sont partis, n'en parlons plus. Ah, les crocodiles sur les bords du Nil sont partis, n'en parlons plus. Un éléphant paru et sur la terre se prépara à ce combat de géants. Mais près de là coulait une rivière, le crocodile s'y jeta subitement. Ah, les crocodiles sur les bords du Nil sont partis, n'en parlons plus. Ah, les crocodiles sur les bords du Nil sont partis, n'en parlons plus. Et tout rempli d'une crainte salutaire, il s'en retournant vers ses petits enfants. Notre éléphant d'une trompe plus fière voulut alors accompagner ce chant. Ah, les crocodiles sur les bords du Nil sont partis, n'en parlons plus. Ah, les crocodiles sur les bords du Nil sont partis, n'en parlons plus. Au revoir les petits amis et à la prochaine fois.